Ako čvrsto. 3 brza ulaza. Izvršno. Kontroliraj. Kontroliraj. Ajmo, sa izbačaj i ulaz. Pazi da ti ramena ne odu iza, čvrsto trup. Čvrsto trup, ramena ti idu iza. Bolje. Ok, idemo napred. Drži ga, drži ga. Lijepo. Fino, gdje je glava, gdje je glava? Ravno glava, cijelo vrijeme, idemo, skroz. Fino, pazi trup. Ne radi bez veze. Pazi trup.